وبه نستعين على أمور الدنيا والدين والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين سيدنا مولانا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. قال المؤلف رحمه الله تعالى ونفعنا به وبعلومه في الدارين آمين. Bismillahirrahmanirrahim. Radhiyallahu ankum wa qala radhiyallahu an babu ma yaqulu utawi kiku babu ma yaqulu utawi kiku bab wacaan yaqulu kang ngucap kang maca sapa musolli ing mah. Babu ma utawi kiku bab wacaan yaqulu kang ngucapaken sapa musolli, yakni wong kang salat ing emah kapan ba'da takbir ing dalam sakwise takbiratul ihram. Nah, niki sekaligus penjelasan tentang apa yang harus dilakukan ketika dalam salat, apa mata nikah dilarang untuk melihat sesuatu baik ke atas ataupun ke bawah, ke samping kanan dan ke kiri. Terus apa yang harus dipandang selama di dalam sholat. Tayyib. Nikah hanya doa di dalam ba'da takbiratul ihram. Baca doa. Bismillahirrahmanirrahim. An Abi Hurairah saking Sayyidina Abi Hurairah kana ono sapa an-nabiy sallallahu alaihi wasallam iku yaskutu mendel sapa Kanjeng Nabi. Mendel nengeneng baina takbir ing dalem antarane takbir wa bainal qiraati lan ing dalem antarane maca Fatihah. Iskatatan kelawan meneng temenan. Yaqulu hale dawuh hale maos maca. Yaqulu hale maos sapa Kanjeng Nabi baina takbir ing dalem antarane takbir wa qiraatil Fatihati lan ing dalem antarane maca Fatihah. Apa sing diwaos? Allahumma ba'id baini wa baina khataayaya kama ba'adta bainal masyriqi wal maghrib. Allahumma tu Gusti Allah ba'id mugi-mugi ngedohaken panjenengan baini ing dalem antarane kula. Ba'id mugi-mugi ngedohaken panjenengan baini ing dalem antarane kula wa baina khataayaya lan ing dalem antarane piro-piro keluputan kula, kesalahan kula. Kama ba'atta kaya oleh ngedoaken panjenengan bainal masyriqi yang dalam antarane napa niku wetan wal maghribi lan kulon. Allahumma tu Gusti Allah ba'id mugi-mugi ngedoaken panjenengan bain dalam antarane kula wa baina khotoyaya lan ing dalam antarane keluputan kula. Kama ba'atta kaya oleh ngedoaken panjenengan bainal masyriqi ing dalam antarane napa niku wetan wal maghribi lan ing dalam antarane arah kilen. Allahumma du Gusti Allah naki mugi-mugi bersihaken panjenengan ni ing kula minal khotoya pada ba'id bejauh naki bebersih. Nah nika napa jenenge maknane nggih padha ighfir sepuraaken dosa kula Gusti. Nakini bersihaken panjenengan tegese napa njaluk sepuro ai ighfir utawa tahhir kene bersihaken suciaken. Nakini bersihaken utawa bimakna tahhir nyuciaken mugi-mugi nyuciaken panjenengan ing kula kama yunakka kaya oleh den bersihaken apa ats-tsaubu pakaian. Allahumma du Gusti Allah naki mugi-mugi napa niku bersihaken panjenengan ni ing kula minal khotoya saking pira-pira keluputan kama yunakka kaya oleh den bersihaken apa ats-tsaubu napa ats-tsaubu pakaian al abyadu kang putih dan bersihaken minad danasi saking reget saking kotor. Allahumma tu Gusti Allah irsil mugi-mugi napa niku irsil mugi-mugi
Masuwi panjenengan, nggak keloro misui. Masuwi panjenengan, khotoya ya ing khotoya ya ing piro-piro, ing pinten-pinten keluputan kula, bil ma'i kelawan banyu, wasalji lan salju, ya nimbun, wal baradi lan napa niku udan. Sak temene nakin ini pun cukup kok didikai, kalau kok sidikai irsil niku jenenge takkid, takkidan memperkuat ing dalem oleh napa bersenine banyu niku nanggene dosa-dosa, nanggene kotoran-kotoran. Aneka doa bacah marina takbiratul ihram sebelum baca Fatihah. Lah, apaan saya baca? Adapun nika tak bertentangan kelaban hadis saya mensyariatkan tentang doa iftitah. Jadi Nabi SAW yaskutu baina takbir wa bainal qiraah iskatatan. Setelah takbir Allahu Akbar, Kanjeng Nabi tak langsung baca Fatihah. Maka nengkak dinto para ulama sepakat bahwa sebecah baik solat wajib naflan atau fardon au naflan disunahkan sebelum membaca Fatihah, yaitu membaca doa iftitah, baca kabiro, inni wajjahtu wajhiya lilladzi fataras samawati wal ard sampai akhir. Tambahin doa nikah, Allahumma ba'id baini wa baina khotoyaya kama ba'adtani bainal masyriq wal maghrib, Allahumma nakkini minal khotoyaya kama yunakkini thawbu minad danas, Allahumma ghsil khotoyaya bil ma'i wa thalj wal barad. Ki mun tak apal nikah ki la doa iftitah nikah. Cek sampai tak baca nikah doa iftitah nikah kabiro nikah. Umpama beda orang takbiratul ihram, Allahu Akbar. Ternyata orang kelak kasih baca ta'awud. Kasih baca a'udzubillahi minasyaitonir rajim, bismillahirrahmanirrahim. Enggak aduh kok kita baca kabiro kelak doa iftitah. Kita baca doa iftitah, yakni baca kabiro, enggak. Maka sebagian ulama berpendapat karena doa iftitah nikah tempatnya setelah takbiratul ihram sebelum membaca Fatihah, maka tidak disunahkan membaca doa iftitah ketika si musolli orang saat sholat nikah terlanjur baca ta'awud, baca a'udzu. Darama ya terus baca pun sampai ke waladhdallin. Tapi pendapat Imam Syafi'i tetap disunahkan bagi orang yang lupa atau terlanjur membaca ta'awud, a'udzubillahi minasyaitonirrajim, bismillahirrahmanirrahim. Ingat, aduh kita baca doa iftitah, maka tetap disunahkan baca doa iftitah sekalipun terlanjur baca ta'awud. Alasannya karena doa iftitah. Nah doa ini gak ada tempat toh, mau di depan, mau belakang, mau di tengah, nyama doa. Ada waktu-waktu tertentu, ada waktu-waktu khusus untuk doa. Maka doa dima'abai, baik setelah ta'awud atau sebelum ta'awud, maka tetap disunahkan. Ki mon sampian terlanjur maca a'udzu terus maca surat doa iftitah keneng. Umpama sampeyan terlanjur maca a'udzu terus tak maca iftitah, ki norok pendapat saya tak sunah ki tak usah maca. Nah yang biasa orang ni mulai kadung biasa maca doa iftitah ni kah tak nyaman mun tak maca. Nah jadi semarana takbiratul ihram neka yaskutu diam tidak membaca, yaskutu diem
bainal qiraah baina takbir wal qiraah iskatatan. Kanjeng Nabi tak langsung baca Fatihah tapi beda bacaan. Apa bacaan angki benika doa iftitah berengi tambah nikah. Doa nikah. Allahumma ba'id baini wa baina khataaya kama ba'adtani bainal masyriq wal maghrib. Allahumma nakkini minal khataaya kama yunakki thawb minad danas. Allahumma ghsil khataaya bil ma'i wath thalji wal barad. Nika bacaan semarin takbiratul ihram sebelum baca surat Fatihah. Paham kira-kira? Ya. Yang tak catat. Ngapalagi di dimah. Ila tak kira apal, ila tak catat. Ki pola pala-palan ni kan kila mon doa iftitah benyana apalah ya. Doa iftitah kabiro. Walaupun solat sunnah tetap dianjurkan apa? Membaca doa iftitah. Solat fardu ataupun solat sunnah. Makanya orang ketika solat nikah mun tak mampu khusyuk dari awal sampai akhir, minimal telo tempat ni kerja sampai tak khusyuk. Karena orang tak khusyuk dalam solat nikah juga beda ancaman dari Allah Subhanahu wa taala. Wailun lil musallin alladzina hum an salatihim sahun. Celaka, hancur, kehancuran bagi mereka orang-orang yang sholat tapi lalai dari sholatnya, lepah dari sholatnya. Kullu sholatin la yahduru fiha al-qalbu wa hiya ila al-'ugubati asra'u. Al-Imam Hasan al-Basri beliau mengatakan setiap sholat yang tidak menghadirkan hatinya, yakni sholat tak ngawur, hanya gerakan tanpa ada tawajjuh di dalam hati mereka, orang-orang yang sholat semacam ini maka lebih cepat apa disiksa oleh Allah Subhanahu wa taala. Kalau orang omong bareng pejabat itu tak ngereken ya pegel pejabat tu. Omong bereng soki tak reken bisa sampean tas petesan HP umpama. Ngarbele ngaran omong nika ya tak seneng. Omong bereng soki nika. Lah terus dia menghadap dekat Gusti Allah Subhanahu wa taala. Lah adapun orang-orang sehebat ya sholatnya ke full engak dekat Gusti Allah, mulai dari takbiratul ihram sampai salam. Aku lihat sampean ya repot. Ya mungkin geng repot, bener tak mungkin repot. Lamun tak bisa kapi, tak mampu istihdar, menghadirkan dalam hati, tawajjuh dalam hati ini tak bisa 100% mulai dari awal sampai akhir, minimal telo tempatnya kerja sampai lopah, telo tempatnya kerja sampai tak enggak. Pertama, ketika bacaan inna salati wa nusuki wa mahyaya wa mamati lillahi rabbil alamin, ini kerja sampai tak enggak nih kak, sampai tak khusyuk nih kak. Inna salati sangkun salat kaulah, wa nusuki ban ibadah kaulah, wa mahyaya odi kaulah, wa mamati ban mati dan kaulah lillahi rabbil alamin andin Gusti Allah. Pak khusyuk nih kah? Makanya baca nih kah doa iftitah nih kah? Maulai fadilana. Tempat kedua iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Mung kaajunan kaulah nyembah ka na'budu wa iyyaka nasta'in, mung kaajunan kaulah memohon anyoon. Tempat ketiga ketika membaca assalamu alayka ayyuhan nabiyyu wa rahmatullahi wa barakatuh. Nah telo tempat ini sampai kelopai dia. Inna salati wa nusuki wa mahyaya wa mamati lillahi rabbil alamin. Tempat kedua iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Tempat ketiga nggih assalamu alayka ayyuhan nabiyyu wa rahmatullahi wabarakatuh. Ini kan pendapat Imam Ghazali nih tapi ya. Nah, maka ini kan untung ki beda napa saya menganjurkan nggak nikah. Umpama orang saat sholat nikah harus khusyuk dari awal sampai akhir.
iya repot kulit sampean Pak, kelas kulit sampean pun banyak lopan kadang-kadang oleh berempat ya telo tampak mari akonot ya bener lopar siapa teman osa keng mon lop oleh berempat aja sara gelu siapa tahu manusia bacat lupa nika al insan mahlul khata wa nisyan kena lupa keng mon lupa talo apa empat tahi ada penjek gila ya konot kalau pe penjek konot nikah mon sambian lupa atau sengaja tak konot tetap disunahkan sujud sahwi lupa tak maca konot sopu sunnah sujud sahwi atau memang sengaja gelak tak konot disunahkan sujud sahwi arama tak konot tak kowe temu cak hojeng sopu hojeng setengah sanga denger ini kan jadi bacaan marin takbiratul ihram nika doa iftitah luar biasa doa nika pengakuan kaula ben panjenengan dekat Gusti Allah inni wajjahtu dan kaula ngedep dekat zat sing ngatur alam semesta salat kula ibadah kaula odi kaula mate den kaula ndin Gusti Allah Subhanahu wa taala umpama kalau pae depa ihdinas siratal mustaqim tuh gelak engko iyyaka na'budu tak enggak engko tak mantep tak khusyuk suruh beli boleh iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in paham nih kan nah jadi malai sholat nika tak salah-salah tak cakak-cakan baca doa nika cepet-cepet coter-benter mun tak bisa ngerasa aki nikmat dalam ibadah nika minimal ya busan ke ibadah mun tak bisa ngerasa aki nikmat lezat daripada ibadah minimal cek sampai busan deka ibadah kenapa? Karena orang mun busan da ibadah berarti busan da seibadahin contoh sampean busen ke gula umpama busen dek tang suara berarti sampean busen dek senyuara wah tak seneng dek suara aja yang kau berarti kan tak seneng ke orang berarti tak seneng dek ibadah tak seneng busen ke ibadah berarti busen dek seibadahin Gusti Allah bahaya orang busen ibadah nih kah makan ibadahnya ketinin Gusti Allah macam-macam beda sholat beda puasa bulan Ramadan beda haji beda zakat kewajiban nika aneka sop aja manusia nika tak monoton tak napa ibadah nyitung karena oneng Allah Ta'ala nika manusia ini sifat busenan ontong Gusti Allah tadi sifat busen innallaha la yamallu hatta tamallu napa tak salah cek saking pangeran randik sifat busen Pak ya ya orang model ngak kulit sampean nih innallaha innallaha la yamallu minat thawabi wal ata'i 'alal 'amali hatta tamallu sesungguhnya Allah Subhanahu wa taala tidak bosan-bosan daripada pahala dan memberi balasan bagi mereka yang beramal alal amal hatta tamallu sehingga mereka sendiri merasa bosan orang yang kulit sambian nih merasa bosan Allah Ta'ala tak pernah bosan dari ibadah kulit sambian nih macam apapun ibadah nah sekecil apapun, seremeh apapun ibadah tetap Allah Ta'ala tak bosan senerema semelis sampai orang ngese apa searah masa bosan nih kan
Aduh, ngaji tok leso. Hah? Ibadah masing kok leso ki. Allah Ta'ala la yamallullahu hatta tamallu. Allah Ta'ala tak pernah bosan ya. Allah Ta'ala tadi sifat apa bosan. Sampai orang ngetibi nih kah bosan tibi. Dalam situng hadis Rasulullah sallallahu alaihi wasallam bersabda, alaikum minal amal ma tutikun fa wallahi la yamallullahu hatta tamallu, kata Nabi sallallahu alaihi wasallam. Alaikum minal amal, teruslah kamu beramal, teruslah kamu berbuat, jangan berhenti untuk beramal. Ma tutikun, beramal semampumu. Allah Ta'ala tak menuntut lebih sampean untuk memperbanyak, harus sekian ribu rakaat, la. Harus sekian hataman Al-Quran, la. Urusan ibadah ma tutikun, semampunya. Tapi urusan meninggalkan maksiat dengan segala kemampuan, coba-coba nyecil maksiat. Lebih bagus sekone ibadah tapi jauh dari maksiat daripada banyak ibadah tapi banyak maksiat. Ancur ibadah, Pak. Alaikum bil amal ma tutikun, kata Nabi. Teruslah kamu beramal ma tutikun, apa yang kamu mampu. Mau tak mampu je lakon. Umroh mau tak mampu, tak usah umroh. Haji mau tak mampu, tak usah haji. Jumatan berjalan kada. Mulai sepluk pote, kelampi pote, surban pote, dirimah. Haji ki buru. King cek ngocak majim bian. Mah minta jolo ka maji sing karo haji Jumatan oleh kencer netok bene majin aja. Fa wallahi can Nabi sumpah jeung Nabi, fa wallahi demi Allah, la yamallu, Allah Ta'ala tak pernah bosan hatta tamallu, sampai ben tibi saya bosan tibi. Allah Ta'ala tak pernah bosan. Makanya amal sepaling eklebur tine Gusti Allah benih sepaling banyak. Ahabbul a'mal ilallah adwamuha wa inggallah. Amal yang paling dicintai oleh Allah bukan yang terbanyak, bukan umpama terbanyak ya kalah banyak, tapi saya paling kecintaan bi Gusti Allah adwamuha, yang terus menerus berkesinambungan, yang paling istiqomah, teristiqomah. Harus paling kecintaan. Wa ingkollah, sekalipun sekone duha 2 rakaat tapi terus menerus, Al-Quran 2 lemper tapi terus menerus, nikah adalah hadil amal ahab ilallah. Amal saya nikah adalah amal saya paling kecintaan dini Gusti Allah. Engki mon banyak tapi hatam saare setahun tak mau jasa kali. Tikal masih naik sekone. Qalilun qar khairun min kathirin far. Sedikit tapi terus menerus, sedikit tapi qar, kuat, istiqomah, manfaat, lebih baik daripada banyak tapi tidak terus menerus, tak istiqomah, tak manfaat. Sekone tapi manfaat, lebih bagus sekone tinimbang banyak tapi tak manfaat. Sekone tapi terus menerus, yakni istiqomah, mudawamah, lebih bagus daripada banyak tapi tandi keistiqomahan. Sampean harus andi bekto saya khusus dalam ibadah nih kah. Tak kena ganggu wis. Oh mari maghrib sampai isya tak kena ganggu. Oh setiap pagi Sabtu, Ahad, Senin, Selasa cak ganggu. Mun marba jang sopu ngaji kok. Iyalah. Karo greges lah tak ngaji. Ane mau nalak kok beri kuyuk di non kuyuk salon pas. Kayak gigi nyolo cetak jalan. Jadi mon ngaji terus menerus ini ketika sampean paham tak paham, ngerti tak ngerti, ya lah pokoknya dateng bae oleh genjeran. Cerdas, pinter, yang cuma ide yemat komatan boy, apa dateng boy, tak dateng. Pak istiqomah, jeka aja ponan. Nikah habul amal ilallah.
orang nyari ilmu nikah debun Gusti Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, "Lau ata alayya yaumun la asdadu fihi ilman yuqarribuni ilallahi tabaraka wa ta'ala fala burika li fi tulu'i syamsi dhalikal yawm." Al-hadits atau kama qala, idza ata alayya yaumun, kalau di hari esok datang satu hari, kemudian aku menyaksikan matahari terbit dari ufuk timur, namun aku tidak bisa menambah ilmu yang mendekatkan diri kepada Allah Subhanahu wa taala, fala burika li fi tulu'i syamsi dzalikal yaum, maka di pagi itu aku tidak mendapatkan keberkahan. Kanjeng Nabi nyari barokah lebih ilmu. Idza ata alayya yaumun la asdadu fi ilman, mun lakku engko takdir odi dateng sitongare kasengko, cuma nengare jire engko tak bisa nambahin ilmu sebisa semak dekat Allah Subhanahu wa taala, fala burika li fi tulu'i syamsi dzalikal yaum, engko tak bakal oleh barokah nengare jire. Mungkin anak sampian, mungkin komboya sampian ku aku ahli ilmu karena sampian seneng ke ilmu aja barokah karo karena kiai melulu saya ada ilmu na tak yaci ibu ni barokah kayak lapar kayak ilmu ni lebih barokah yaci ya ngaji ilmu nyari ilmu nih kan, ini kan lebih barokah nih kan. Taib, maka nika amalan teka pun sekone tapi nika fadilah naraja. Jadi Allah Ta'ala nika tak pernah bosan sehingga orang ketibi, maka macam-macam ibadah nika bi Gusti Allah Subhanahu wa taala. Karena sifat manusia ni bosan, jarang nika ibadah sebusan kok. Waduh, ngeding adzan, dulu adzan boleh ceki puru adzan boleh. Mosok ngeding adzan soleh je, mak soleh saja. Cik kenceng saat, cik puru ada dia ada boleh, cercep pun dah punya nadan je. Ada kan jana tuyul dia, kan film tuyul lo dia mau ngeding adon langsung ngesompet kopi ngebi tuyul, kan jana tuyul dia. Ngeding orang maja Quran ngaji, apa lunteng tuyul dia pak. Baca ayat kursi Allahu la ilaha illa huwal hayyul qayyum, muat yang pelunteng panas. Kan jana tuyul dia. Cenderung bosan ke ibadah kulit sampean ni. Sampai bila keadaan ngani wallahu alam, kita ngerasa nikmat salat, kita ngerasa nikmat baca Al-Qur'an, kita ngerasa nikmat nyari ilmu ngaji sengkah. Romo Ya Hashim bodoh katon nih. Romo Ya Hashim niku faqih allamah beliau ni. Beliau ni mau ngangkur mutolaah kitab, dunga sarin maca kitab, jaga sarin maca kitab. Karena pun nemu ladzat, nemu kenikmatan, kelezatan dalam mutalaatul kutub, dalam ta'limul muta'allim, ngajar bi muruk bi ngaji, bi nyari ilmu luar biasa. Pun lah nemu kenikmatan. Ya dari orang aroko dia lah. Mun tak rokok cep-kecepan. Engkau mun pasaan je kuat, mun tak ngakan kok keng rokok kok tak sia. Sia wat magawat. Yes my yes. Mun kok ngakan kok kuat kok. Keng rokok kok tak kuat. Ngolah kakan rabek kok je. Ku kekenyang kok sa. Pas bila kulit sampean jangan coba temanjon. Biasa. Kebiasaan belum tentu baik, yang baik perlu dibiasakan. Biasa apa sampean? Nek biasa mesu, ya mesu terus. Genemane mesu. Cuk waku anu, waduh kanak bengel dia. Cuk wingi waku anu kata cuk wanu. Cacuk toh. Hari mulai nolar gak ngetemur pun cuk dia. Rempeng dia mulai benyak lah ngocaan dia. Mau ngomong bina kana beng rempeng. Cuk wingi kon keto anu cuk gak nyopo kon cuk kon. Waduh. Ku tak kana dadapan ya Allah. Jemaah meroti bengil kado.
Padahal dina ya kan beda perumahan ya ada pandai semua gaya lah. Bode cuun mau ngomong saja. Waku mangan gak enak cuk larang kon. Mulai ngetemor je lecuk je lah. Ya karena biasa meso je lah. Ini selamat kula. Benereng kiri. Cuma nak pidato pengajian dek remah pak. Cuk tretan kok. Waduh pala. Mun orang lah biasa nyebut. Bahim sarang nih kak. Mon muruk nih kan nyebut itu ya Allah ya Karim ya Allah ya Karim ya Allah ya Karim lah kadung biasa tamanjon lah kadung biasa coba to anu lah yang cek nengadan mun mau ngomongan berengja ngangku jasudan nampian beder yang tamanjon coba aja kan jaga ulun ni beder lah coba to raw tahu lah kadung biasa tuh anu tahu abu hari tahu sa awudu ria awudu coba ki dari biasa namponan lemon biasa maca tahu maca neka iftitah neka tak nyaman mun tak maca doa iftitah ni tak saya baik solat fardu ataupun solat sunnah Masya Allah ya saya patah manusia busan apa abai lebusanan manusia ni pak cenderung seneng bareng si anyar jarang lah orang makin negareng cek anu cek latan osom ces-cesan boleh ces-cesan kapi cek latan binan lagi ces-cesan anam lagi ces-cesan ya bila selata aduha selata maca Quran tak lem lata mon ke Quran Android kapi osom wifi kapi lah sekejap lah cepot ya cel wifi nya Tony Print ya engkau bulan gratis kan bulan namanya sponsor Tony Print din Sultan ni lah hari ya orang mode yang pocet macetan kula mula macet compok apa orek pola tada pulsa nak kakek jan dari pusat jadi nyanyi pusat pola keng pulsan na buan tada mon tadi PC alako wifi ji buan alako rosoan bae pendak tak ben dia alako wifi nyanyi gangguan di pusat cek pusat tak apa-apa la ilaha illallah cek latan ada yang makin Agustuson karnaval kapi ahorak kapi cek latan nah pahbila saya tak kebagusan ni kan pacet saya bata manusia ni saya bata al-malal busan kelampi cepat busan kendaraan cepat busan cek bine busan gia cek lebunuari ngetela aja bina dia busan ke ya cok sampean tok si busan ke bina masa bina ni cermet ke ba mak kateri ya tangan dek aduh obu budak songot ngak rang jonggun ngak kata seramboy do mak aja kau jangan sebini eding pending aki melolo busanan ki ya orang ni kepada bini busan sebini dek lakin busan ki ya bunuh hari tepak bagu iri aja aduh ya Allah mulai busan ya kalau ada busan ke anak aja ada busan ada anaknya ada busan mare tokole ciom mare tokole ciom mare kikir ciom jemput ada busan mau ndak embun anak boleh busan lagi ya embun busan lagi ya lebusanan pokok kimon tak pada sadar jaring budget mun ngetelak bina noreng aku bu pakua ataya eko san pakua bude san apa san pakua ngele ke bineng hu tak busen gi ya nge tero tawa
nge ke bini nge busen ki ya pak ngetelak sudah motorku mapan kana nge melenge busen kakanan busen pakaian busen kakanan busenan kabila karena saya pada manusia ini kebusenan macam-macam bi Gusti Allah ibadah nika puasa salat haji zakat macam-macam pak beroba bi Gusti Allah Subhanahu wa taala. Jadi Allah taala yi selamat pangeran tak busenan dumun pas busen tak ring derma berma busen kok gejira cermet enten mon orang lain nyari kesalah nak lebih sampian bahkan orang lain mungkin nyari busen nah bila sebusen ke bina kira ganti bila sebusen ada montor kira beli nyari busen nah tapi Allah taala tak sen busen senerema amal secara kelacir ngak nih kedir gulik sampian nih ya sekonek benya terima bayi beles bayi tergantung amal lah sekonek benyan nah termuka sekonek itu ilmu manfaat ya mereka baca surat iftitah nih jadi sholat nih montok bisa hadir dari awal sampai akhir nah bacaan nih inna salati wa nusuki inna salati wa nusuki wa mahyaya wa mamati lillahi rabbil alamin pakhusyuk pemantap. Nomor 2 iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Nomor 3 assalamu alayka pemantap di dalam hati sampean ketika baca assalamu alayka auluk salam ke kanjeng Nabi mangkan kula semua nyocot mun bab selawat jeung kok nyocot Pak benih kula keng takok kalah saingan bi majelis-majelis lain enten kula tak keliling majelis ini tak ngakui bendera tak ngakui apa nyamana nerbener enten keng cuma berderasa cemburu dalam hati ini dekat solawat mahalul qiyam akeje mahalul qiyam dok pedokan bi kanak bini mahalul qiyam kok rokokan kan tak pantas cek ring pun lecek sebut alaika assalamu alayka zainal anbiya'i kan ini baca majelisnya assalamu alayka tapi saya baca tak kanjeng Nabi je Pak saya baca salawat ni kata hadir dalam solat pak hadir ketika assalamu alayka ni kah solawat ni ke di dalam solat atau di luar solat pada benih kula takok kalah saingan benih kula takok enten takok kurang rame takok tak rame enten benih wallahi kula sumpah benih Pak bahkan kula dalam hati tak terro majelis ni kujura jongku takok tak bisa khusyuk takok tak keratu ke kanjeng Nabi boleh sebenarnya kopi banyak gelu tikal pun qalilun qar khairun min kathirin far sekonek tapi berbobot kula tak ngarana banyak tak berbobot lebih hebat cek yang sekonek saya berbobot ni berharga Pak apa boleh banyak berharga enten kula bak nyocot bab solawat lagu napa tepak hadiraki kanjeng Nabi apa dia gelu perkara sampean cocok tak cocok kok tahu cek banyak tak cocok dia resiko neraja Pak mosok kanjeng Nabi bedaya kira-kira mosok kanjeng Nabi bedaya kira-kira cecel lah gurun sampean pesen ikeng Isra wala saya tepak saya bagus sekira Abu Jar majelis nikah membekas dalam hati rasa cinta ke kanjeng Nabi senikah polan para molo tenar ya sekecaki bekal bermon sampean tak bisa khusyuk tahu sangga be maulid Pak tak usah kanjeng Nabi tak nuntut suruh raya aki maulid suruh perajib maulid enten mon sampean tak bisa maulid tahu sama maulid pun neng bae lah tempeng merosak da acara maulid tempeng mancur maka du da ke acara maulid engki raja kencer maulid nih kah
tapi syukur dengan adab, dengan sopan santun, dengan khusyuk. Dalam sholat suruh khusyuk kok. Imam Ghazali ini kah ketika bacaan assalamu alaika ayyuhan nabi, ayyuhan ini berarti semak. Ya Ahmad, Ahmad itu jauh. Ya Muhammad, Muhammad itu jauh. Tapi dalam sholat ya ayyuhan nabi, assalamu alaika ayyuhan nabi, alaika ingatasi panjenengan ayyuhan nabiyu. Makanya mun khotib maca khutbah, ketika maca khutbah ya ayyuhan nas ittaqullah bedahanna, berarti saya manggil ni kesemak bareng saya panggil semak bareng saya memanggil ya ayyuhan nas ittaqullah. Khutbah Jumat nutuaki saya panggil ni semak sampean ki manggil Kanjeng Nabi ya ayyuhan nabi, berarti semak Kanjeng Nabi saya panggil. Ki tahun yang dia remajaran ki cek repot juga wa tempung awur kesan tempung buk mabun cek reng kadang bodoh saya mabuk masih selawatan ni kan bodoh seceng gonjengan bireng binek saya binek sabak neng tengah engki tapi wallahu a'lam ki manter abak ni manter sapora bi Gusti Allah Subhanahu wa taala manter muka majelis nek kene ngak nikin manter keratu dak Allah Subhanahu wa taala, keratu dak Gusti Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Nah sekejap ki bakal maulid nih. Siapa ki ate kulit sampean pebunga apa seneng dak datang bulan maulid, sambut dengan riang gembira. Nek sekejap ki depak ke kulit sampean bulan, sekak di maning bulan kak dinto eleraki sosok situng manusia mun benih karena lairah situng manusia makhluk menika. Allah Ta'ala tak menciptakan langit dan bumi, bahkan tak akan menciptakan surga dan neraka. Gusti Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Terus apa? Saya kebaya hormat ke Kanjeng Nabi, tak harus keluar PC, tak harus ngoboy maulid je rajaan. Kalau bisa kelaban bacaan Al-Quran, bisa kelaban bacaan-bacaan zikir. Niat hormat dek lahir Gusti Kanjeng Nabi sallallahu alaihi wasallam. Ki pacet saya patah manusia rebu senang. Lagu nu cot pancot lagu saya nyaranyar lah lagu siapa nyaman obun saya yaudah yur waduh lah macam-macam bangun lagu karena saya pada manusia busanan lagu nu cot pancot lagu nakonat to bagian idalai laan lagu idalai aja kan yeding kening yeding aki beda ceretan nerwa bebena barongan iya lemon setiro kan tek kening di ngaki pak si lagu sudah mau nyebas to tem jadi seneng kapinya neka pahamen pengerti becek ngerti nongku pengestete dalam ibadah dak Allah Subhanahu wa taala karena maulid neka termasuk ibadah dak Gusti Allah oleh kenjer. Nah tentu ibadah neka tak ben soroben ibadah neka bener sakarepan ibadah ni beda aturan-aturan saya harus epatuin dalam ta'abbud kulit sampian ibadah rumah tangga ibadah sholat ibadah pasah ibadah haji umroh ibadah rumah tangga ibadah termasuk ya ibadah. Nah, maka mulai ibadah pusan nah majelis sholawat ibadah ngaji ibadah beda atur nakapi beneka ya supaya esto napa oleh ridho ban oleh syafaat Gusti Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Termuka pada selamat kula panjenengan, termuka tambahan umur sebarokah, tambahna rezeki sehalal sebarokah bisa rok noro hormat dak lahir Gusti Kanjeng Nabi sallallahu alaihi wasallam. Amin Allahumma amin. Babu raf'il basar ila sama wallahu a'lam bissawab. اللهم صل أفضل صلاة على أسعد مخلوقاتك سيدنا محمد وسلم عدد معلوماتك ومداد كلماتك كلما ذكرك وذكر الذاكرون وغفل عن ذكرك وذكره الغافلون اللهم صل أفضل صلاة سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم عدد معلوماتك ومداد كلماتك كلما ذكرك وذكر الذاكرون وغفل
غافلون. اللهم صل أفضل صلاة على أسعد مخلوقاتك سيدنا محمد وعلى آله وسلم عدد معلوماتك ومداد كلماتك، كلما ذكرك وذكر الذاكرون وغفل عن ذكرك وذكره الغافلون. ربنا انفعنا بما علمتنا، رب علمنا الذي ينفعنا، رب فقهنا وقرابات لنا في ديننا، ما للكتر أنثى وذكر، رب وفقنا ووفقهم لما ترتضي قولا وفعلا كرما، وارزق الكل حلالا دائما، وأخلاء يا علماء، نهضى بالخير ونوفى كل شر. ربنا واصلح لنا وأقر بالرضا منك العيون، واقض عنا ربنا كل الديون قبل أن تأتينا منون، واغفر واستر وأنت أكرم من ستر، وصلاة الله تغشى المصطفى من دعانا، والوفاء بكتاب فيه للناس شفاء، وعلى الآل الكرام الشرفاء، وعلى الصحب مصابيح الغرر. اللهم اهدنا بهداك، واجعلنا ممن يسارع في رضاك، ولا وأصاب. حسبنا الله ونعم الوكيل، ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. صلى الله على سيدنا محمد. الحمد لله رب العالمين. الفاتحة إلى حضرة حبيبنا شفيعنا رسول الله محمد بن عبد الله صلى الله عليه وسلم، ثم إلى أرواح آبائه وإخوانه من الأنبياء والمرسلين صلوات الله عليهم أجمعين، ثم إلى أركافة إلى أهل بيت الطيبين الطاهرين وأزواج الطاهرات المؤمنات المؤمنين وأصحاب رسول الله أجمعين والتابعين لهم بإحسان إلى يوم الدين، ثم إلى الخلفاء الراشدين والعلماء والأولياء والشهداء والصالحين أينما كانوا وحلت أرواح من مشارق الأرض مغاربها بر وبرها، خصوصا المهاجر إلى الله أحمد بن عيسى وابن عبيد الله وسيدنا علي بن علي خالي عقاسم، والفقيه المقدم جميع ساداتنا لبعلى فخر الوجود شيخ بكر بن سالم وخي عقيل بن سالم قد رباني سنشا عبد القادر جيلاني وسنشهد لي، والمؤلف هذا الكتاب الإمام البخاري والإمام القسطلاني وأصول إمام فريم قد بالأنفاس الحبيب عمر بن عبد الرحمن العطاس وشيخ علي بن عبد الله باراس، ثم قد بالبار الحبيب عبد الله بن حسين بن طارق بن طاهر مقدم مثلا عبد الرحمن السقاف ولاد مرمضر وإخواني، الحبيب عبد القادر أحمد جدا، الحبيب العلام محمد بن علوي بن عباس المالكي وأخي عباس المالكي، الحبيب علي بن محمد بن طلال الحداد، الحبيب أبو بكر قرسي، والحبيب محمد بن هاشم قرسي، والحبيب شبو تبوتي، والحبيب عبد الله صاحب الحول، الحبيب عبد الله الحداد سانين بانيل، ثم إلى الحبيب حسن بهر، والحبيب جعفر بن شيخنا السقاف، والحبيب علوي بن سقاف السقاف، والحبيب هادي بن شبكر بن سالم، والحبيب عبد القادر بن سقاف، والحبيب عبد الله بن عبد القادر بن عبد الفقيه، والحبيب صالح بن أحمد تانجو، والحبيب حسين هادي الحامد، ثم إلى الحبيب هادي بن عبد الله الهدار، والحبيب محمد الهدار، والحبيب محمد أهل البيضاء وأوصل المنفرين، ثم إلى رحيقي هجي جاسم نور سالم وزوجته، وكي هاشم رافي وزوجته وأصولهما وفرهما، ثم إلى رحيق عبد الله محسن بن رمي هاشم رافي وزوجته وأصوله وفره، ثم إلى روحي الجد مهاجر الجد برهن وزوجته الجد عبد الله وزوجته، الوالد منير علي وزوجته، الوالد أحمد خليل عبد الله، إخواني أمواتنا وأمواتكم وأموات الحاضرين وأموات المسلمين أجمعين، أن الله يعلي درجاتهم في الجنة ويميد علينا من بركاتهم وأسرارهم وأنوارهم وعلومهم ونفحاتهم في الدين والدنيا والآخرة، وأن الله يتغشاهم بالرحمة والمغفرة اسم الجنة، ويختم لنا بالحسنى في خير وعافية، وأن الله يغفر ذنوبنا ويستر عيوبنا ويشفي أمراضنا ويقضي حاجة وحاجات المسلمين أجمعين، وأن الله سبحانه وتعالى يجعل قلوبنا قلوبا خاشعة وأذنا واعية وعلما نافعة وعملا متقبلا،
وأن سبحانه وتعالى رزقنا وإياكم محبة الصالحين واكتبنا في ديوانهم وعلى من أسلافنا صالح مثل هذه الجلسة نوينا وأن الله سبحانه وجعلنا وأولادنا من أهل العلم ومن أهل الخير ومن الاستقامة وعلى من أسلافنا صالح مثل الجلسة نوينا وعلى ما طلبوا طلبنا وعلى ما قصدوا قصدنا وإلى حضرة النبي محمد صلى الله عليه وسلم بسر الفاتحة. آمين. ربنا تقبل منا إنك أنت السميع العليم وتب علينا إنك أنت التواب الرحيم وارحمنا يا أرحم الراحمين وكفر عنا يا غير غافل وارزقنا فإنك خير الرازقين واهدنا ونجنا وقنا الظالم صلى الله عليه وسلم محمد الحمد لله رب العالمين سبحانك اللهم وبحمدك أشهد أن لا إله إلا أنت أستغفرك وأتوب إليك.